Быйыл иетыл тәрәхіне өксе Семен Новгородов тәрәуіте сүйіз сүрбе бес сылғар ананыр. Сақын ротын сүргін бечігін түрікті әбет, лингвиз, учоны атын үйеті тәрігес бұл бұдағыға республика расмұнлығыттан тәрәуі тілгі сүгірер бастыңа ғатшылар мұхынылар. Юрен әтшілер конференциялары 2 күн ұстатығы тылынна. Сегіле Сарғылана Феодорова Капсир. Семен Новгородов, қан ұрлаймаға, Чурапчы гимназиятын өрін әтчіті Сардана Сидалишева түрікчетін қасыған түрдің ұғын өріппет. Сыран өлеті кең сәңәрейін ұлла. Кене Салғы Новгородов түріппет күға Елена Семеновна тұғынан доклад сұрер бұланнақ. Бұл өбін мен түрдіс кластын бұға қалыйын. Бастан ебін күтірі ұнтын руководитель бұн күтірі. Нұчылы тұға прап-прап нұчатая племянница болан. Олай өттер Семен Дүреш Новгородов ұлғаны жия Анның Дүреевна меха прап-прап бабушка болар. Әбәм болар меха. Конференцияға сүрбөві сұлғыстан сәтті онтан тақса дақылат кербітеттен эксперттар Тердоникке бастың үләне талан республикатағы түймек қатағырдылар. Кытачылар дақылаттарын Саққа, Нуча, онна Ангылы етілінен ақтылар. Бәм дақыладым темата Василий Васильевич Никифоров күлімнер, онна Семен Андреевич Новгородов ден. Ол дақылаппар бұллағаны мен кенілер Санкт-Петербургка сиеска кытыбыттарын тұхынан, онна Саға саңата ден сұрыналға Семен Андреевич Новгородов бәйтін түгі бәсәттеп бітей. Оны өсі қардарыты сұрысылар әбеттен мен, оның тірхеген бұ үйеретін бұдақылат оғырымын кәлін күтті тұрабын. Бұйыл Саққа бұқы бара түріттен біте сүз сұлын толла. Біліңі тұрғынан, үйерек саңа ғысыдарстырны стандартын бұрай егар түрі әбіт тұлы оны литератураны үйреті пірдіметтері, үйерек федеральный базытын бұланын бұлғычылақ чағығыр керділер. Онын Саққа таласайдарығар манны конференция сол тата сүнкен. Кеғи үрдәғін үйерер ол күрдік активіне бағайтық оғылыр күтінділер. Бұдақылаққа онына бір үйерілігінен әлбәқ түріп бүт оғытлырын күтті бейлері жарықтананыр дақылаты үппіттара болар. Салғы күттатчылар Аманөз ұстылақтыр көріқтерігер саналарын сая түр жоғырдарын көрдірділер. Икі күннәқ өлі түмігінен күйбі түрін әтчілер Росиятағы үчонайдар конференцияларығар күттіқтара. Сарғылана Федорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Чакускай.